Giao lưu bóng đá trong làng đây. Đang 1 giờ, rất là nắng nha. Thôi à? Hả? Thôi à? Thôi à? Đội này ăn này. Đội rau đấy, rau làng Dăk này. Từ Đăk Đoa nó qua đây đá hay quá. Mai đây. Thằng ao sao sao đây. Dòng rau á. Cầu thủ từ làng Dăk. Đá anh cái năm đó kìa. Ok, cảm ơn anh Bin Siu nhá. Anh ủng hộ anh em mình giờ qua đá bóng. Giờ ngồi chơi xíu đá nữa. Kia bóng chuyền. Tơm gih thâo. Tơlơi tơm ƀai prăk gih mă tơlơi 120 mơ̆n. Ơ, lăm 100 kơ lĕ anŭn. Anai, anai, mă hŏng đă anai, khŏm abih prăk anai, mă hŏng đă anai. Ƀing thua djă prăk anai. Hăng lĕ anŭn sip anŭn. Nhà có bị khŏm lĕ, thua lĕ. Lĕ. Khŏm anai, lĕ bơprư wa. Ở trong làng rất là vui luôn. Đứa nhỏ, người lớn đều đá bóng hết. Cả con bò luôn. Đấy. Đây, sân lớn, sân nhỏ đều có hết luôn. Giờ mình dừng video tại đây nhá. Cảm ơn mấy bạn đã xem cho mình. Hẹn gặp lại video tiếp theo nhé.